Aappaalu. Utoqqalinermi inuuneq qulequtaralugu isiginnaagassiami matumani arfinilinni immikkoortoqartumi Sisimiuni utoqqaat, utoqqalilersut, utoqqalisunik sullissineq allallu utoqqaliartornermut tunngassuteqarsinnaasut sammineqarput. Immikkoortut pingajuanni naapissavarput 65-inik ukiulik Frederik Jensen. Ilinniagaqarnera ilanngukkaanni ukiut 47 sinnilaarlugit pisortani sulereerluni 2017-imi soraarninngortoq. GTO-jusimasumi ilinniartooreerluni 1976-imi upernaakkut naammassigami ukioq taanna aasaq qaangiukkiartulersoq Qaanaamut suliartorpoq. Ukiullu arlaqanngitsunnguit qaangiummata 1979-imi Qasigiannguanut nuuppoq. Taamanikkut allaffeqarfinni taaguutaasut malillugit socialkontorimi sulilerluni. Tassa ilisarisimaqaalerpara sociali. Ilikkaqqaarpara. Sunaaffa aamma socialilik. Imatullu sulialinnik. Ukiut ingerlaneranni pikkorissaqqittarlunilu suliaminut tunngasunik ilinniagaqaqqittarsimavoq. 1986-imiillu 1993-ip tungaanut socialkontorimi pisortatut sulivoq. Ilaquttanilu 1993-imi Maniitsumut nuukkamik ukiup ataatsip missaani boligkontorimiippoq. Tassaniitillunilu Qasigiannguani pisortassaarummata ukiup ataatsip missaani kisimi Qasigiannguaneeqqippoq. Ilaquttanili orneqqikkusuleramigit Maniitsuliaqqilluni. 1997-imilu Nuummi Kriminalforsorgeqarfimmi qaammatit marluk sulitsiareerluni ilaquttanilu Sisimiunut ukiakkut nuupput kommunip utoqqarnut sullissiviata immikkoortortaani pisortanngoriartorluni. Taavalu atorfigalugu juulip naaneranut 2017, tassa ukiut 20-ngajaqqinnaat. Kommunimi sulinermi saniatigut Kriminalforsorgeqarfimmi sulianut attuumasuni suliaqartarsimavoq, taamaalilluni sulinermi sivisunersaani inunnik sullissisimalluni. Tassa ukiut 40-ngajaqqeqqinnaat. Taamatut inulereerlunga, allatut ajornartumik qarasaq ajunngikkaluartoq, kisianni timeq aamma qasusalermat ukiullu taakku taama amerlatigisut sulereerlunga qinnuteqarsimavunga soraarniuteqarlunga. 66-inik ukioqaleraanni aatsaat soraarninngortoqarsinnaagaluartoq ukiut 35 angullugit sulereersimanini tunuliaqutaralugu 65-inik ukioqalernermini soraarninngornissaminut qinnuteqarsinnaatitaagami periarfissaq taanna atorpaa. Taannalu aqqutigalugu utoqqalinersiutinik qinnuteqarsimavunga tassa siorna 17-imi aprilip 21-ani 65-ilillunga imaattoq. Imaluunniit 65-inik ukioqalerama. 66-iliinissamik tungaanut imaluunniit sivisunerusumik suliinnarnissani eqqarsaatigeqqaarsimagaluarpaa kisianni. Imatut eqqarsaqqajaanni ila taamannaanna ingerlaniaruma timera artorsillugu. Taava ullut ilaanni ajutuullassaanga ila. Immaqaluunniit allaffimminngaanniit akiarneqarlunga anninneqassaanga. Taamatut aamma eqqarsartarama. Kisianni qujanartumik taanna angunikuunngilaq, angunikuunngilara. Kisianni nammineq misigisarpara. Ilaannikkut soorlu iluaalliorlunga. Ajoraluartumik timima naammagittaalliorpallaarnera pissutsigalugu. Qarasaq ajunngikkaluaqisoq. Allatut ajornartumik aalajangersimavunga tassa juulip naanerani soraarniuteqarniarlunga. Inunnik sullissinermini assigiinngitsorpassuarnik ilaatigut artornarsinnaasunik naammattuugaqartarami ukiorpassuarni inulerinerup sunniutai timikkut malugisarsimavai peqqissutsini ilaatigut misissortikkiartortariaqartalerlugu. Misigisimaleraangama naamik soorlu silalulerlunga soorlu Uppinngorlunga tassa timi pisinnaasaa sinnerlugu taamatut uannut imaattoq piumaffigisarnera taanna pisuunerulluni. Soraarninngorluni inuuleruni nammineq soqutigisaminut piffissap atulernissaa eqqarsaatigisareersimavaa, tamakkuli pitinnagit qasuersaaqqaarnissani pingaartissimallugu. Naalagarsiornanga, naalagaqarnanga sininnerulaarnissaq. Imaattoq. Taanna aallaqqaammut imatut oqarsinnaavunga aallaqqaammut iluareqaara, nuannareqaara, iteruma oqarsinnaagama suliartorniarnanga. Taava allamik sammisaqassaanga. Ilimagivara maajimaa naalernerata missaani singikkumaarparput. Aamma illuarannguaqaratta. Sila ajunngippat umiatsiarlunga aalisariassaanga imaluunniit illuaqqatsinnukassaanga suliassat ukua suliariartorlugit. Tassa taanna imaattoq ilaatigut aamma qilanaarinikuugakku ilaa. Kialerpallu saarulliit. Soraaruma aatsaat aallassuunga taamatut oqarnanga kisianni nammineq oqarsinnaanngorlunga ullaakkut aallassuunga umiatsiamik aalisariassaanga, eqalunniassaanga, eqalunneq pujoorissuugut ilaa. Tassa tamakkorpassuit imaattoq aallutarilerlugit. Assut iluartorujussuuvoq. Tassuuna umiatsiannguaq aamma eqqaamasassarpassuarnik peqarpoq. Aamma taamanna qasulerluni, ukiut 40-ngajaat sulereerluni, taavalu imaajarnissaq taanna eqqarsaatiginerugakku, taamatut soraarninngornerma kingorna qaammatit siulliit aamma imaajaaffittut atorakkit iluartorujorujorujussuuvoq. Misigisaq eqqumiippoq. Pensioneqalerluni. Angalasimaqaagut, avannaaniittarsimavugut, kisianni Kujataa tikinnikuunngilara. Frederiup suliunnaarnissani piareersarfigereersimanerarpaa soqutigisanimi ulapputeqarani aallutilerumaarlugit pilersaarutigereersimagamiuk. Tamakkununnga piffissaqalerluni. Taanna qilanaarisimavara. Taamanikkut eqqartortaleruratsigu ullut arlaannik aamma uanga utoqqaat inersiuteqalertussaavunga. Taannalu imaqartariaqarpoq. Angerlarsimaannarsinnaanngilanga assakka sarliaannarlugit. Naa, taamatut pissanngilanga. Tassa piareersarsimavunga qujanartumik. Taamaattumik nalunngilara ilaa utoqqaliguma qanoq imminut iliuuseqarfigiguma taava qanoq inuunera oqilisinnaatiginersoq nalunngereerpara. Naak ikinnguterpassuit ilisarisimasat suleqatiginikuusimasat oqartaraluartut ilaa qanoq suleqqinnissaq maqaasitsigissaviuk, ukiorpassuit sulinikuullutit. Kisianni oqartarpunga aamma uannut eqqarsaatigigama allatut ajornaqaaq. Imaattoq ullut arlaannik imaassinnaavoq uppiinnartunga ilaa. Tamakku angorusunnginnakkit. Tamakku pitinnagit. Imaattoq uanga timima artorsiivinnissaanut pitinnagu suliunnaarniartunga. Taava taanna paasilluartarpaat. Ukiuni 40-ngajanni inulerinermi suliaqarsimagami niaqqunilu ulikkaavissimasutut misigisaramiuk allanneq soqutigisarilluinnakkani aallunnerulerniarlugu eqqarsaataaneereersimavoq. Allatarpaalussuaqarpunga ilai unitsikkallarnikuusakka ilai periarfissaqaleraangama ingerlateqqittarpakka. Oqaluttuarannguit ernutannut, ernutama nuannarilluartagait, quianartut, pisimasut, taavalu aamma oqaluttuarsiarisartakkat allallu aqqusaakkat tamakkua toqqammavigalugit allanneq. Imaanngikkaluarpoq immaqa atuakkiorneq ilaa kisianni nuannarigakku imatut saqqummersinnissaat eqqarsaatiginngikkaluarlugit. Assani sarliaannarniannginnamigit utoqqarnut pulaartartunngorsinnaanini kommunimut neqeroorutigisimavaa. Eqqarsaatigisaqaara qilanaaralugulu. 65-iliguma utoqqalinissara erinigilerlugu. Taava taassuma tungaanut nuliaralu oqaloqatigiittarluta tassa oqaluuttarpara soraaruma, soraarninngoruma. Taava assakka sarliaannarsinnaannginnakkit. Aamma taanna uanga immaqa inunnguuserisimagakku. Assama sarliaannarnissaa saperakku. Suliaqartuaannaavinneq taanna pigisarigakku. Utoqqarpassuaqarpoq, inoqarpoq kiserliortunik, tamakkua soorlu pulaarlugit, atuffallugit, sapaatip akunnera ataasiarlunga marloriarlungaluunniit atorneqarsinnaasunga nammineq kajumissutsinnik aningaasaq akissarsiassaq eqqarsaatiginagu. Tassuuna tamakku siunertarivakka. Siunertarisalli kipusoortinneqarallarput. Ukiuni 20-ngajanni pisortaaffigisaata januaarimi aperimmani taartaagallarluni suliartoqqissinnaanersoq. Nangaaqqaaraluariarluni qaammatini pingasuni taartaagallarnissaminut akuersisimavoq. Taavalu aperineqarama imaattoq nuannarisorujussuuara, imaanngikkaluarpoq aalaniukkiga. Taava sammisaqarnissara, pulaartarnissaq, atuffassiartortarnissaq tamakku qilanaarilertutullusooq. Imaattoq isigilernikuullugit. Taava taanna aperiteriataarnera. Ajunngilaq imaattoq siunertannik allanngortitsilaaraluartoq. Piumasaqarsimavunga oqaluttuaralugulu tamakkiisumik tunniussisinnaananga. Taamaattumik ilaannakortumilluunniit tiimi iluanni, tassami tiimit 40 tiimiunngitsut. Ilaannakortumilluunniit ilaana akuerisinnaavunga, ikiuussinnaavunga. Oqarsinnaavunga nuannersorujorujussuuvoq tunniussaqaqqilaarsinnaaneq. Aamma malunnartumik suleqatigiit iluanni aamma ukua tunniussinnaasakka iluarisimaarneqarmata. Utoqqaliartortut, soraarninngortut, utoqqanngoreersullumi Frederiup taamaalilluni sulliseqqikkallalaassavai. Ukiorpassuarni sullitarisamagamigit malittaralugillu peqqissusiisigut qanoq innerat takusarsimavaa. Qangaanerulaartoq soraarninngortarneq 60-inut killeqarsimavoq, kingusinnerusukkut 63-inut aammalu 65-inut ullumikkullu 66-inut killeqartinneqarpoq. 2021-milu 67-inik ukioqalernermut killeqartinneqalissaaq. Soraarninngornissamut ukiutigut killigititaasup qaffakkiartortinneqartarnera utoqqaliartortut peqqinnerulersimanerannik peqquteqartarpoq. Qangaanerusorli inuit utoqqaliartarnerat malunnarnerusimavoq. Inuit suleruttarput. Fabrikkimi sulisarput oqimaatsuleralutik qularnanngilaq ilai aamma sakkortuallaamik suligaangamik imatut maskiinanik allanillu iluaquteqarpallaaratik taava timaat nukillaarsarneqartarpoq. Soorlu tamakkorpassuit pissutaallutik 60-inik ukioqalernissaq qilanaarineqartartorujussuaq nalunngilara. Aqqusaartagaat uagut aqqusaartakkatsinnut sanilliutissagutsigit oqimaannerujussuupput peqqinnissaq eqqarsaatigalugu. Peqqinnissakkut taamanikkut atukkat aamma allaanerupput. Ullumikkut ukiut 20 kingorna ullumikkut peqqinnissaq eqqarsaatigalugu siuarsimasorujorujussuuvugut. Aammalu inuup peqqissusaanik taavalu tamakkuninnga utoqqaliartorneq ilutigalugu iliuuseqarnissanik ilitsersuuterpassuit, saaffiginnissuterpassuit, raatiukkut fjernsynikkulluunniit timigissarneri tamakku kaammattuutigineqartuartut, tamakku aqqutigalugit taava inuppassuaqarpoq allaat 65-iliigaluarlutik suli sulerusuttartunik ila. Qularnanngitsumik aamma aningaasaqarneq taanna pissutaanerunnguatsiarpoq. Allanngoriartornera, inuit atugarissaariartulernerat ilutsigalugu taava utoqqalinersiutillillu amerliartornera ilutsigalugu aningaasaqarneq aamma qiviaqqajaaneqartarmat. Taamaattumik eqqarsaannartarpunga ajunngilaq. Aamma inoqarami ukiut taakku ajugaluarlugit suli sulerusuttunik utoqqalinersiutit uniffigiinnanngikkaluarlugit. Kisianni tupinnanngilaq inuit assigiinngeqaagut ilai atugartuut inuunertik naallugu ukiorpassuarni sakkortuumik atugaqarnikut. Tamakkua eqqarsaatigalugit tassa aamma ajunngilaq aamma 60-ininngaanniit aallartinnera. Una taavalu 63-inut qaffannera. Tassa aningaasat peqqissiartornerlu pissutigalugit qaffappoq. Qassinik ukioqalerluni soraarninngornissamut killigititaasup qaffakkiartornera Frederiup ilisimalluarpaa sullittarsimasaasa isumaqarfigigaat. Aammami oqaloqatigisartakkat amerlanermik isummat assigiinngitsorpassuit ilaasa iluarigaat, ilaasa iluarinngikkaat. Utoqqalinersiaqarnermi aningaasat amerlassusaat ukiorpassuarni politikerinit oqallisaajuarsimapput, suummi tamarmik akitsoriartuinnartut nalunngilarput, utoqqalinersiaqartarnermullu tunngasut Frederiup malittariuarsimavai. Immaqa sipaggarinngikkaanni soorlu 5000 kroner Qeqqata Kommuniani killissarititaasoq. Ilaatigut utoqqaat ilaannut naammanngilaq. Ilaannut soorunami sipaggarissunut. Peqqissaartumik aningaasanik aqutsisunut qularnanngilaq naammappoq. Utoqqalinersiat qaffallugit akinut naleqqussaasoqarnissaa oqallinnerni saqqummiunneqartuartarsimavoq. Qaffaanissarli imaaliinnaq pisinnaaneq ajormat allarpassuit peqqutaaqataasinnaasut Frederik isumaqarpoq. Allarpassuit meeqqanut aningaasartuutit, innarluutilinnut aningaasartuutit, allatigullu nunatta ingerlanneqarnerani aningaasartuutit taakku pinngitsooratik aamma qiviarneqartariaqarami ila. Oqaannarluta, imaluunniit oqaannarlutik oqarsinnaagunanngillat aningaasarpassuarnik utoqqaat qaffaaviginiartigit. Taavalu taamaaliortoqassappat qularnanngitsumik aamma ingerlatsivik allat aningaasaqarnerat apparneqassaaq ila. Utoqqalinersiat ullutsinni inuuniarnermut naleqqussarneqarnissaat kissaatigineqartuartarmat Frederiup paasisinnaalluarnerarpaa. Aamma utoqqarpassuit ilai tuniserusuttarput, ernutaqarput, ernutaqqiuteqarput. Taavalu nalliuttunik tuniserusuttaraluaqaat. Kisianni aamma killeqartorujorujussuulluni imaattoq. Poortuannguanik taama amerlatigisunik ernutaqarsimagaanni pisiortornissaq. Ilaquttanut illuarfinnut allanut najugaqartunut angalanissaq. Ilaatigut aamma akissaqartinneqarneq ajorpoq. Taavalu aamma peqqiilliorneq pissutigalugu tikeraarniarneq ila. Tamakku aamma aqqusaagassat sorpassuit aqqusaaqqaarlugit immaqa aatsaat akuerineqarsinnaavoq. Massakkut inatsit una inatsisaatillugu tamakku imaasiallaannarlutik pisinnaanngillat. Taamaallaat qaniginerpaasamik toqusoqartillugu ukiumut ataasiarluni akiliunneqarsinnaaneq taanna pisinnaavoq. Tamakku eqqarsaatigigaanni tassa suli utoqqaat eqqarsaatigalugit utoqqalinersiutit pitsanngorsarneqarsinnaagaluarput. Soraarninngortut ilarpassui soraarninngornissaminnut aningaasanik katersisimaneq ajorput. Ilarpassuaqarpulli soorlu tjenestemandittut sulisimasut imaluunniit SIK-mut ilaasortat soraarninngornissaminnut katersaqartartunik. Katersaqareersimagaanni soraarninngornermi amerlanerulaartunik soraarnerussutisiaqartoqarsinnaasoq Frederik oqarpoq. Pensionit, tjenestemandittut soraarnerussutisiat. Taakku saniatigut folkepensionit taasartakkagut ilaa pisortanit pensionit. Taakkua pissarsiarisinnaanerat. Aamma annertusinikuuvoq. Taavalu soorlu ukiut 20 angullugit tjenestemandiusimagaanni. Taavalu ukiut 20 sisamat immaqa aamma angullugit sisamat katersisimagaanni. Taakkua saniatigut isertut toqqammavigalugit soorlu 221.000 angunagit isertissimagaanni pensionissatut. Taava pisortanik pensionit 5.100 kroner ullumikkut aki malillugit. Tassa pensionit toqqammaviat. Taanna pineqarsinnaavoq. Taamaalilluni pingasunik pensioneqaraanni aamma ajunngilluinnartumik aningaasaqarneq taanna oqarsinnaavunga ajunngilluinnartuusoq. Soraarninngortut tamarmik katersaqareersimasarnissaat qulakkeerniarlugu 2018-imi aallartinneraniit kikkut tamarmik pinngitsooratik katersaqareertalissasut atuutsinneqalerpoq. Taanna isumaqarpunga aamma isumatusaarnerusoq. Soorunami nunatta aningaasaqarnera tassani immaqa peqqutaasinnaavoq. Soorlu inuit namminneq imaattoq katersaqalernissaat sisamut akilersuisimanngikkaanni imaluunniit tjenestemandiunngikkaanni allanulluunniit akilersuinngikkaanni soorlu banki aqqutigalugu katersinissaq. Taanna iluaqutaassaaq. Frederik Jensen, pisortaaffigisimasamini suleqqilaareeruni soraarninngornermini suliareerusutaminut sammerusutaminullu piffissaqarlualeqqissasoq qularnanngilaq. Pilersaarutaasalu ilagivaat utoqqaat timersoqatigiiffianni suleqataasalernissani. Qilanaarisimagaluaqaara aamma taakkua suleqatigilernissaat. Allaat tassa oqarsimallunga ukiortaareerpat aallartinniarlunga. Kisianni tassa ajoraluartumik maannakkut suligallarama. Kisianni sulereeruma alakkallattaassavakka aamma kaammattueqataarusukkama pisussanut assigiinngitsunut timi eqqarsaatiginerullugu. Ingammik nerisat soorlu sukkortuugaanni ila, sutorutta imaluunniit sutoraanni peqqinnartuua. Taava naleqquttuuppat suut ingaassat. Soorlu tamakku eqqarsaatigiinnarlugit. Soorlu tamakkuupput aamma imaattoq. Immaqa sammineqarsinnaanerusut. Namminerlumi timersoqataalaartarnissani eqqarsaatigereernerarpaa ukiorpassuarnimi utoqqarnik sullissinermini utoqqaat timikkut qanoq issusiat malittarisimavaa utoqqaliartornermilu annikikkaluamilluunniit timersulaartarneq qanoq iluaqutaatigisinnaasaq takusarlugu. Kaammattuutigerusunnarpoq utoqqaat peqatigiiffii imaluunniit timersoqatigiiffii aqqutigalugit soorlu peqataanerunissaq. Taanna aamma tunniussisarami ila imaattoq. Soorlu amigaateqarsimagutta timitta ilaanni eqaarsaanngippallaarluta puallaraluttuinnarluta allaat immaqa sukkornermik nappaateqalerlugiluunniit. Tamakkua pisut assigiinngitsut inuunermi kingaallassaaleraangata taava eqaarsaarnissaq allanik ilaqarluni sammisaqarnissaq tamakku pingaartorujussuusaramik. Taamaattumik taanna eqqarsaatigisaqaara. Tassa assorujussuaq iluaqutaavoq, soorlu uninngaannartussagaluarluta uagut. Kisianni maanga orniguttalernitsinni suliaqaannavippugut. Assorsuaq iluaqutaavoq.